Nā, kei te tino whakakoha te kāwanatanga i te whakapae ko te tino kaupapa o ā rātou hui arotake i te Ture Whakawhanake Hapori Māori he turaki i te Kaunihera Māori. Kātahi anō ka mutu te wiki tuatahi o ngā hui a Te Puni Kōkiri ki ngā iwi katoa huri noa i te motu e pā ana ki te whakahoutanga ake o te Ture Whakawhanake Hapori Māori. Nō te tau 1962 i whakatūria ai te ture nei. Ā, ko ia te ture e tāwharau ana i te Kaunihera Māori me ngā wātene Māori. Nā, ko te kaiārahi i te rōpū Mana a Hone Harawira tētahi e tino tānoanoa ana i ēnei hui. He wero anō nā Hone Harawira ki te Pāti Māori. Tāku ki a Pita, me atu ki a, ki a John Key, Mena e hiahia ana koe te kiki i te kaunihera, māu rā. Koia tāna ki te take e arotakehia ana te ture e whakahaere ana i te Kaunihera Māori. Koia anake te rōpū e kawe, kawe ana i ngā kaupapa o te Tiriti hei reo mō te katoa o Ngāi Tāua, te iwi Māori. E mea ana te Pāti Māori kua eke noa atu te wā kia whakahouhia ai te ture, nā whai anō te tuku i te pātai ki te motu. Kaunihera Māori, Komiti Māori, Wātene Māori kei roto i tēnei pire, nō reira e tika ana kia heri ki mua i te aro o te motu ki reira kōrero ai. Ehara i te mea ko te tino pūtake o tēnei o ngā kaupapa he, he whakakore i te Kaunihera Māori, kāo, inā kē te nui o ngā kaupapa.